estamos al aire. Es el Catrina Fest. ¿Dónde estamos ubicados? A ver. Ya me lo aprendí. Miguel Blanco, 1022. 1022. ¿Con cuál cruza? Entre Ocampo y el Caudillos. Muy conocido el Caudillos. Sí, ¿por qué no? Decidimos acomodar las espaldas del Caudillos para que aquellas personas que se sientan solas puedan llegar por una pareja y traérsela. Pero fíjate, muy buena ubicación, porque yo la verdad no ubicaba al Caudillos y le dije a mis amigos, detrás del Caudillos, todo mundo llegó. Te estuve diciendo varias veces que eso les dijimos. Es que yo no lo conocía. Muy conocido el Caudillos, Pau. Me imagino que no ha sido ninguno tampoco. No, algún día tengo que ir a probar, a ver cómo está el ambiente, a ver si está suave como me lo platican. Deberías ir un día. Voy a ir. ¿Al Caudillos? Ya he ido, ¿eh? Pau, ¿no? Yo nunca he Pau ido. no ha ido. Vamos al reto. ¿O qué? ¿Por qué no? Me lo platican como un lugar de perdición, así que me remito el derecho de ir al Caudillos. Bueno, ¿qué les parece si los dejamos con quién? ¿No? No, los dejamos platicando. Muy bien. Okay. Deberían de venirse al Catrina Fest. Está muy a gusto, la verdad. ¿Qué música? Digan tu top 5 de bandas. Bueno, principalmente, como ya se los mencioné, está Escape the Fate, A Die to Remember. Otras, ¿te faltas? ¿Cuántas más quieres? ¿Qué tal si luego me la roban, Peñita? Me ponen la música en curso. ¿Eres de esas? Fíjate, yo era de esos, ¿eh? Que decía, ay, esa banda me costó mucho trabajo conocer. Pero, a final de cuentas, ayudó. Mira, te voy a dar una banda en español que me gusta mucho, Don Teto. No sé si lo has escuchado. No, aguanta, yo voy con Don Cheto. No, Don Teto, no Don Cheto. ¿Por qué te tatuates? ¿Por qué soy Catrina? No, ese es como de banda, ¿no? No. Como Calle 13 y esas cosas. ¿De dónde sacas tus rolas, Peña? Sigue peleando que Calle 13 es la onda, güey. Pues, ¿qué te diré? A mí casi no me gusta Calle 13, la verdad. A ver, ¿qué dicen? ¿Calle 13 está chido o no? Ay, más o menos, no creas. Pues no rifa tanto como crees, Peña. Hay que escuchar musiquita, hay que salir. A mí Calle 13 no me gusta. Meme, si o no, yo alego que Calle 13 apesta. Sí. Bien franco, ¿no? En su respuesta. Pero diario me dicen que no, que yo soy el que está mal. No. Pero si vas a ir a maquinar y vas a ver las chavas, te vas a arrepentir de que no te guste. Si las chavas se ponen a bailar al ritmo de un naco. Qué inteligentes son, muchachos. No. Muy bien. Pues vamos a dejar con esta canción de Modest Mouse. Se llama Float On. Enseguida regresamos, por favor, no se vayan. Estamos desde el Catrina Fest en la Nefasta Times, ubicado en Miguel Blanco. Cruza con Ocampo en 1022. Atrás del Caudillos. ¡Au! ¡Ay, ay, ay! Laughed it off, it was all okay. And we'll all float on, okay. And we'll all float on, okay. And we'll all float on, okay. And we'll all float on anyway. Well, we'll float on, good news is on the way.
flown on. Alright. Don't you worry, we'll all flown on. We'll all flown on. Estamos una vez más. En el Catrina Fest. ¿En dónde? Miguel Blanco, 1022. Entre Ocampo y El caudillo. el caudillo. A la espalda, Pero por espaldas favor. del caudillo. El Ah, caudillo la vuelta. es de ley, ese no se nos Muy olvida. bien. Muy presente. Pues muchas gracias, chicas, Ruth, Janet, por haber venido en presencia, presentar Garage. Para eso es este evento, para presentarlos a ustedes. Para presentar Garage, no se lo pierdan todos los lunes de 7 a 8 por Muy bien, chicas. ruidoblanco.com. Nos despedimos enseguida. Vamos a regresar. Todos Ok. juntos. Todos juntos como hermanos, todo el equipo de Ruido Blanco. Para llevar una plática, ¿ok? Muy bien. Ahorita los veo, vayan, despabilen un rato, enseguida regresamos. ¿Verdad? Claro, nos vamos a divertir porque todo está bien prendido, el ambiente está de lujo. ¡Au! Vámonos. Muy bien. Y enseguida vamos a mandar a una canción y esto es de frecuencia para todos ustedes tocando aquí en vivo del Nefasta Tacos. Te conocí una tarde de noviembre y pude descubrir tu mirada tan feliz. Me capturó tu sonrisa que me transportó a la vida. Y hoy te amo, te amo, no quiero ocultarlo, y hoy quiero gritarlo. Esa noche vi por primera vez lo que un día busqué y no podía encontrar. Me capturó tu sonrisa y me transportó a la vida. Y hoy te amo, te amo, no quiero ocultarlo, hoy quiero gritarlo.
Estamos de vuelta desde el Maquinaria Fest en la Nefasta Times, donde tenemos 5 bandas de rock en vivo, un DJ. Y aquí está todo el equipo de Ruido Blanco presentando sus programas. Estamos transmitiendo desde este lugar. Y ahora tengo un par de personalidades del programa de Lo Era ¡Y lo será! Oye, yo tengo una duda. ¿Cuál? ¿Son 5 bandas o 6? Porque ayer nosotros anunciamos 6. Fíjate que tantas No sé. bandas está difícil saber cuántas. Pues si Corina se toma como banda, entonces serían 6, ¿no? 1, 2, 3. Ok. No, sí, de hecho, sí, tocaron unos chavos antes y faltan otras 3 después de Sin Norte. Ajá. Bueno, otras 2 después de Sin Norte, tienen 3. Sí, 6 bandas. 6 bandas y un DJ. De hecho, por eso se cortó el tiempo de las dinámicas. Porque ya Ajá. tenemos todo muy bien organizado. Gracias. Le acaban de Ándale, traer un suerito. Ya le trajeron suero Sí, al porque muñeco andaba deshidratado. castellano. Ah, güey, me está desmayando. Sin gasolina no habla, pues. Exacto. Aparte, está bien barata. Era lo que yo promocionaba. Que Ayer. se vinieran. Porque, ¿en cuánto está la chela aquí? 15 pesos. Y más. Oiga, no, por favor, vénganse para acá. Estamos aquí en Miguel Blanco, ¿número qué? 10.22. 1022, como el camión. Te vienes en la 1022 y te deja aquí afuera. No, No es cierto. Bueno, la calle es Miguel Blanco, el número es Ay, esa cerveza me 22. cayó excelente. Y esa cerveza sí, pues se ve que está bien buena, bien frita. Sí, se ve escarchosa. Sí. A ver si la producción se anima a traernos una chela a nosotros también. Uri 2 León, por favor. No, que Ya que no hay Tecate Light, Oliver, es la que yo tomo. Yo también.